Kenapa setiap kali hujan turun, bau tanah tiba-tiba terasa kuat? Bau ini sebenarnya punya nama, petrikor. Saat tanah kering, bakteri di dalam tanah menghasilkan senyawa bernama geosmin. Senyawa ini menempel pada partikel tanah dan batuan. Ketika hujan pertama jatuh ke permukaan tanah, tetesan air memecah partikel kecil itu ke udara. Partikel yang membawa geosmin kemudian terbawa angin. Dan saat kita menghirupnya, itulah yang kita kenal sebagai bau tanah setelah hujan.